Tago nokha kosom jak wati banai jak tabok yang ini strawberry kola beklang ini strawberry roi ke khomrok ba dami ke strawberry tungo ko tabo suktor khani strawberry tasi ke thaini ke ani strawberry nai di aku chicken ku tabo kola beklang bosta bai boranga nakhe harok kaguni si Ora strawberry ang thukulo bikalang mase uri bikalang khana barok ke se to tongka se to tongka ke khuro wati wajak wati wawise angor bosta thuklu mani asino uri bikalang khayang iko se hasal mau uri kalang kana di ke wati wa khanke nostong phnai thuklo beri jawang bai ta thuklo beri pine no bar phaji ba hai bayat song norok thani video no biman kana strawberry ka tai norok kanya kai mano ani hai kano hai norok ani video no jaja khainke like khai di comment khai di share khai di tei subscribe khai je video kadal nani rok ke subscribe bisa khai di asing norok maso hambai